Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Yang dihormati pengacara majlis kita malam ni, Ustaz Bembas, Al-Fadhil Ustaz Ridha dan semua warga kerja Global Ihsan, muslimin dan muslimat, para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran dan Sunnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 29 Safar 1445 bersamaan dengan 15 September 2023, kita dapat meneruskan agenda tadabbur ataupun pengajian tafsir dalam kitab Aisarut Tafasir. Surah yang kita pilih iaitulah surah Ali Imran. Muslimin dan muslimat, para penyita ilmu sekalian, ayat yang kita akan baca pada kali ini bermula ayat 137 sehingga 141. Apakah tajuk ataupun isi kandungan ayat-ayat yang kita akan baca ini? Iaitulah mengembara mengambil pengajaran. Allah suruh kita mengembara, pergi tengok tempat-tempat yang bersejarah untuk diambil ibrah, pengajaran dan iktibar. Yang kedua, umat Islam jangan rasa lemah. Kalau kita dipukul hari ini, bukan makna kita terpukul selama-lamanya. Kita akan bangkit, membela agama yang suci ini, mempertahankan sunnah Nabi SAW dengan ilmu, dengan kefahaman dan makrifah yang betul, serta disebarkan ke seluruh masyarakat ilmu yang benar, ilmu yang sahih yang diambil daripada Mishkatin Nubuwah, daripada sumber dari Nabi SAW. Kemudian Allah Ta'ala sebut tentang ujian untuk tapisan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita sabat, kekuatan jiwa, kekuatan semangat untuk terus berjuang, dan kita akan melepasi ujian untuk mencapai keredaan Tuhan. Baik, muslimin dan muslimat, para jemaah sekalian, kita akan mula seperti biasa. Kita baca satu ayat, kemudian kita terjemahkan, kita baca huraian kalimat, syarhul kalimat, kemudian baru kita pergi kepada makna al-ayat dan mencari beberapa hidayah, petunjuk ataupun pedoman yang dapat diambil dari ayat-ayat yang kita belajar ini. Kita mula dengan ayat 137. A'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana 'aqibatul mukazzibin. Hadza bayanun lin-nasi wa hudan wa mau'izatun lil-muttaqin. Ayat 137, sesungguhnya telah berlalu sebelum kamu sunnah-sunnah. Apa makna sunan? Maknanya perjalanan-perjalanan yang telah banyak, peristiwa-peristiwa yang banyak yang telah berlaku pada umat yang terdahulu. Fasiru fil ardi, kerana itu berjalanlah kamu di muka bumi. Untuk apa? Untuk berselfie, santai-santai aja. La, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Perhatikanlah bagaimana akibat yang menimpa orang-orang yang mendustakan para rasul alaihi wassalatu wassalam.
Jadi ayat ini mengajar kepada kita suatu perkara yang cukup bahaya, iaitu berjalan jangan hanya sekadar berjalan, tetapi berjalan mencari ibrah dan iktibar. Tengok syarhul kalimat. Kalimat qad khalat, yakni telah berlalu. Nabi kita ni nabi yang terakhir, rasul yang terakhir, khatamul anbiya'i wan nabiyyin. Telah berlalu beberapa nabi sebelum daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat yang ada, saya tak kata ini maklumat yang paling sahih, kita kata riwayat yang ada menyebut bilangan nabi 124,000. Kalau orang belajar kitab Jawi, dia panggil seketi 2 laksa 4,000. Siapa dia pandai istilah ni, mana dia ngaji kitab lama. Itu istilah. Orang yang ngaji pondok dia jumpa. Seketi, mana 100? 2 laksa 24,000. 124,000. Bahasa dia. Rasul 313, ada riwayat kata 315. Khilaf situ. Maka Nabi yang terakhir daripada anbiya yang telah berlalu yang begitu banyak, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang terakhir. Sunanun. Apa makna sunanun? Sunanun jamak dari kata sunnah. Jamak dari kata sunnah yang artinya sirah. Sirah, perilaku, sejarah hidup, dan at-tariqah. As-sirah wat-tariqah, iaitu jalan hidup yang dipilih oleh individu ataupun kelompok. Maka kalau kita kata sunnatullah, apa makna? Pada makhluknya adalah sistem ketentuan Allah yang berlaku ke atas segala makhluk. Dia panggil sunnatullah. Sunnatullah ni macam ambil sebab lah, punca sebab. Maknanya kalau orang derhaka, sunnatullah mereka akan binasa. Kalau orang taat, sunnatullah mereka akan dipelihara oleh Allah Azza wa Jalla. Itu dia panggil sunnatullah. Jadi kita kena ambil sunnatullah ini bahawa benda tu ada sebab musabab. Dia panggil ada sabab wal musabab. Jangan kata benda jadi gitu je. La, mesti ada sebab dengan musabab. Nak bahagia, ikut perintah Allah. Nak celaka, lawan syariat Allah. Itu je dia punya skill ataupun dia punya parameter macam mana kita nak tahu benda tu betul tak betul. Mudah kan? Dia punya skill. Itu makna sunan. Tengok nota di bawah. As-sunanu, as-sunnatu dengan mana at-tariqah. Artinya jalan yang lurus. Tariq, cara, metod. Dikatakan si fulan mengikut sunnah. Kita ni kadang-kadang kita cakap sama kita, orang ni sunnah ke tak sunnah? Ada tak? Kita tanya kawan-kawan kita, ustaz ni ikut sunnah ke dia? Fulan tu ikut sunnah ke tidak? Apa maksud? Artinya dia berada di atas jalan yang lurus, yang tidak menyimpang kepada jalan hawa nafsu yang menyesatkan. Mana orang ni dari sudut amalan dia ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikut para ulama salafus salih, ikut ulama yang muktabar dari kalangan imam yang besar, maka kita kata orang ni ala sunnah. Kita tak menyesatkan orang, cuma kita nak tahu siapa kita dan siapa orang yang kita nak ikut. Itu je. Jangan pula salah faham. Kalau kata kalau awak sunnah saya tak sunnah ni maknanya saya sesat. Siapa suruh cakap begitu? Kenapa sensitif sangat? Bila kita sebut kalau awak dakwah awak sunnah, hatu burhanakum, tunjukkan amalan kita. Ikut sunnah ke tidak? Kalau ikut sunnah, na'am nahnu ma'ana, nahnu ma'akum, kita bersama. Semua kita ni dakwah ahlus sunnah. Tapi adakah ahlus sunnah kita ni ahlus sunnah yang betul-betul ikut sunnah ataupun ahlus sunnah dari sudut organisasi nama saja? La. Baik. Maka barang siapa yang mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti dia berada di atas jalan yang lurus, yang tidak akan membawanya kepada aliran-aliran sesat dan perilaku-perilaku bid'ah yang menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita jadi confused. Orang tu dakwah dia sunnah, tapi akhlak dia mungkin kurang elok. Bagaimana kita nak nilai orang? Ini sukar juga untuk kita nak
nak beri satu, orang panggil penilaian. Kita kata dia sunnah dalam beramalan. Amalan dia tak akan buat kecuali yang ikut Nabi SAW. Tapi dari sudut perangai dia mungkin menyalahi sunnah dalam beberapa perkara. Kita sebagai manusia akan ada perkara-perkara yang menyalahi sunnah dari sudut amali. Maka kita mengatakan sunnah fi janib, satu sudut, tapi dia tidak ikut sunnah dalam sudut yang lain. Jadi kita tak boleh nak pukul rata orang ini sunnah ke tidak. Kita tak boleh buat orang yang sunni lawan dia bila kata dia ni sunni ikut sunnah, makna dia bukan Syiah. Jadi kita kena itu. Sebab itulah setengah ulama dia letak parameter dia, ukuran dia senang. Dia kata haza sunni bermakna laisa bukan Syi'i, bukan Syiah. Orang ni sunni, dia bukan Mu'tazilah. Satu sudut. Jadi kita kena ambil beberapa sudut janib yang jelas. Baiklah. Itu makna sunnah, sunanun. Allah Ta'ala perintahkan fasiru fil ardi, maka berjalan di hari muka bumi. Untuk apa kita berjalan? Untuk apa? Perintah ini sebagai anjuran, bukannya paksaan. Nah, dia kata amrun lil irsyad laisa lil ijbar. Arahan ini sebagai satu bimbingan. Kau pergilah berjalan. Bukan mana kau mesti berjalan. La. Siru. Pilihlah jalan untuk mengembara di atas muka bumi. Mengembara ke mana kita? Nah. Maka paling elok sekali pengembaraan kita adalah hadis yang sahih. Baginda Nabi SAW mengatakan la tushaddur rihal illa ila salasati masajid. Kalau pengembaraan ibadat, jangan pergi kecuali pada 3 masjid. Masjid Mekah, Masjid Nabi SAW di Madinah, dan Masjid Aqsa. Alhamdulillah kita Masjid Mekah Madinah kita selalu pergi. Masjid Aqsa belum lagi pergi. Kerana ada beberapa sebab yang tak boleh nak elak. Jadi di antara sebabnya kita tak mahu semana dia duduk di bawah Yahudi. Ada ustaz lain kata kalau kita tak pergi, tak bayar ke fees ke Yahudi, kita tak boleh bantu orang Islam di sana. Kita kata itu wajhatun nazar. Tak apalah, masing-masing ada pandangan. Saya masih berpandangan saya tak berani masuk Palestin kerana selagi Yahudi yang memerintah Palestin, kita tak mau bayar fees kepada Yahudi. Itu pandangan saya. Pandangan ustaz lain dia ada pandangan lain. Masing-masing kita ada pandangan. Baik. Kalau kita pergi ke tempat-tempat yang tidak baik, macam mana pula? Tengok ni. Perintah ini sebagai anjuran, makna irsyad, bukan paksaan, agar manusia berhenti sejenak untuk merenungkan negeri-negeri yang binasa atas bangsa-bangsa terdahulu, agar mereka mendapatkan pelajaran yang berharga. Kita mengatakan kita bukanlah pergi tuju terus nak pergi tempat orang kena laknat. Tak. Tapi kita boleh pergi, mungkin kita dalam perjalanan, contohnya, kita nak pergi ke Tabuk. Dalam perjalanan Tabuk, kita akan melalui satu tempat nama dia Hijr. Al-Hijr, iaitulah diar kaum Samud, tempat kaum yang dibinasakan dengan letusan suara yang begitu dahsyat, berkelempangan mati habis pokok dia. Maka kita mengatakan kita nak tengok tempat ni. Boleh. Tapi la tushaddur rihal, janganlah semata-mata nak merangkak pergi kerana ini. Kita kata itu yang jadi masalah. Jadi kita wasatilah dalam masalah ini. Baru ni ada kawan-kawan kita tanya, dia kata ada orang pergi ke tempat kaum Samud, jadi ada orang kecam teruk sangat. Saya bagi nasihat ya. Jadi ada kawan-kawan dia macam terpijak ekor. Dia kata ustaz ni tak wasati, ustaz ni tak pandai maqasid, belajar hadis tak habis. Kita kata tak apalah, kalau ustaz dah belajar habis, saya tak habis tak ada masalah. Tapi saya bagi nasihat supaya tidak dijanjikan agenda rutin, semua pakej-pakej membawa orang-orang ini pergi ke Ardul Mal'un, bumi yang dilaknat, untuk berpesta suka-suka, santai-santai. Kita kata lah, sekali-sekala kita pergi, orang-orang yang belum pernah pergi nak tengok kaum Samud, tempat yang dibinasakan, kita kata lil ibrah, untuk mengambil pengajaran, boleh kita pergi. Tapi bukanlah menjadi satu tempat rutin yang kita kena pergi berpesta di sana, berpiknik di sana. Kita kata la, wasati, itu wasati, itu yang dikatakan maqasid. Jadi itulah kita kata kita sama-sama asatidzah ni boleh tengok dari pelbagai-bagai sudut yang kita boleh bincangkan perkara-perkara yang patut dibincangkan. Baiklah. Akibatul mukazzibin, berjalanlah akibatul mukazzibin, akibat yang menimpa orang-orang yang mendustakan berupa bencana yang menghancurkan dan kerugian yang sangat-sangat besar seperti pernah dialami oleh kaum Ad di Yaman.
wa ila adin akhahum huda, iaitulah di bawah Nabi Hud mereka lawan, ataupun kaum Samud yang menentang Nabi Allah Saleh alaihi wa ala nabiyyina salatu wassalam. Ini dia. Jadi kita kena ingat. Ini di antara perkara-perkara yang patut diperbincangkan dan diperluaskan perbincangan supaya orang faham. Baiklah. Ayat 138, hadza bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatul lil muttaqin. Al-Quran ini adalah penerang bagi seluruh manusia dan petunjuk serta pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Tengok Allah kata apa? Hadza bayanul linnas. Semua yang disebutkan dalam ayat-ayat Allah ini dalam Quran merupakan keterangan yang jelas bagi umat manusia agar mereka boleh membezakan secara jelas mana petunjuk hidayah dan mana kesesatan serta segala akibat dari keduanya. Apakah mereka akan bahagia ataupun gagal dalam kehidupan, wal iyaz billah. Jadi dua-dua ni kita kena faham, kena tahu. Hal buatkan orang beriman mengambil pelajaran daripadanya. Quran kita ni, kita orang beriman ambil nasihat daripada Quran sehingga ia menempuh jalan menuju keselamatan. Itu ayat yang ke-138. Satu cerita, satu episod. Kemudian kita pergi ke ayat 139. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Janganlah kamu berasa lemah dan janganlah pula kamu bersedih hati, padahal kamulah orang-orang yang paling tinggi darjatnya jika kamu orang yang beriman. Allah kata apa? La tahinu, jangan kamu lemah. Kalau kita kena pukul, tadi pengurusi kata kita kena pukul berat dalam peperangan Uhud, tapi bermakna bukanlah pukulan itu pukulan maut sehingga kita tak boleh bangkit. Tak. Kita dipukul, kita bangkit untuk mempertahankan Islam, mempertahankan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan lemah. Jangan lemah. Kalau kamu kena pukul sekali, bangun. Jangan lemah. Kemudian ayat 140. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluh. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wa liya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum syuhada. Wallahu la yuhibbul zalimin. Jika kamu pada perang Uhud mendapat luka. Kenapa tak luka? 70 syahid. Orang-orang yang besar yang mati syahid, Allah Ta'ala lah angkat darjat mereka. Maka sesungguhnya kaum kafir itu pun pada perang Badar mendapat luka yang serupa. Mereka bangkit, lawan. Kenapa kita tak mau bangkit? Allahu Akbar. Dan masa kejayaan kehancuran itu, kami pergilirkan di antara manusia agar mereka mendapat pelajaran. Dan supaya Allah membezakan antara orang-orang yang beriman dengan orang-orang kafir. Dan supaya sebahagian kamu dijadikannya gugur sebagai syuhada, syahid. Dan Allah tidak menyukai orang-orang yang zalim. Apa makna qarhun? Qarhun ni makna luka. Luka bekas senjata. Jika dibaca qurh, maka dia berarti rasa sakit. Qarhun. Tengok dalam bacaan sini. Yamsaskum qarhun. Kalau kata qarhun luka, kalau qurhun sakit. Al-ayyam. Apa makna ayyam? Dan bentuk jamak. Kata yaum, hari. Iaitulah ayyam tu dia panggil siang. Ayam siang sekaligus malamnya. Ayam mana siang dan malam. Maksud dia begitu. Tetapi yang dimaksud dalam ayat ini adalah apa yang diperlakukan oleh Allah kepada perubahan dan silih bergantinya keadaan manusia.
dari baik pada buruk dan dari kejayaan pada kelemahan. Mana ada katanya kita lemah, kuat, kuat, lemah, itu dia panggil tilkal ayyam. Hari itu bertukar. Hari itu bergilir. Tengok dia punya istilah di bawah. Nudawiluha bainan nas. Maknanya kita gilir di antara manusia. Kami pergilirkan di antara manusia keadaan-keadaan seperti gembira dan susah, sehat dan sakit, kaya dan miskin, menang dan kalah, dalam arti kata daulah adalah berbalik, seperti kata penyair, yaumun lana wa yaumun alaina. Hari ini kita menang, besok mungkin kita kalah. Wa yaumun nusa'u wa yaumun nusar. Hari ini kita susah, mungkin satu hari kita senang. Maknanya hari ini orang panggil silih berganti, bertukar ganti. Nah, kemudian dipanggil syuhada. Wa yattakhidha minkum syuhada. Syuhada bentuk jamak. Syuhada itu kalimah jamak, plural, dari kata syahid. Syahid iaitulah orang yang terbunuh pada jalan Allah. Sedangkan kata syahid artinya orang yang menjadi saksi ke atas orang lain. Maknanya kalau kata orang mati syahid, makna orang yang masuk peperangan kerana Allah Ta'ala, berperang untuk menegakkan agama Allah, dia mati dalam peperangan. Itu dia panggil syuhada. Habis kalau orang ni tak mati, luka je, sebulan, 4-5 bulan lagi mau mati, tak jadi syahid. Itu beza. Itu perbezaan. Tengok dia panggil, dia nota 213 di bawah. Orang yang terbunuh pada jalan Allah dinamakan sebagai syahid, orang yang disaksikan kerana ia hadir di syurga, nanti ia disaksi di sana. Kata Nabi SAW, perintahkan orang mati syahid ini dikebumikan dengan jasadnya, dengan luka-lukanya, tidak dibasuh, tidak dimandikan, dan dikafankan dengan kain yang cari kain yang kena darah-darah itu dikafankan sekali. Tidak dimandi dan tidak disolatkan. Dikebumikan demikian sebab apa? Nanti di akhirat esok dia bangkit dengan darah-darahnya, warna-warna darah, bau kasturi. Nah, lebih kurang juga dengan orang yang mati dalam suasana haji. Dia mati dalam keadaan ihram. Dia mati dalam suasana ihram, apa jadi? Bila dia bangkit, yub'atsu yaumal qiyamati mulabbiya. Dia bangkit dalam keadaan bertalbiyah. Allah labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Jadi orang yang mati syahid sama juga. Keluar dengan darah-darahnya, baunya kasturi, warna-warna darah. Allahu Akbar. Nah, ini. Kemudian ayat yang terakhir, وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. Dan agar Allah membersihkan orang-orang yang beriman dari dosa mereka dan membinasakan orang-orang kafir. Liyumahhisa, tengok kalimah. Liyumahhisa, agar Allah bersihkan orang-orang yang beriman dari kotoran perilaku menyimpang dan bahaya perbuatan dosa. Allah bersihkan dia. Wa yamhaqa, dan Allah menghapus dan menghilangkan sisa-sisa kekafiran dan pengaruh orang-orang kafir. Apa dia pengaruh orang kafir? Tengok nota di bawah. Kata Imam Ibnu Katsir rahimahullah menjelaskan tentang ayat ini bahawa orang-orang kafir apabila mereka beroleh kemenangan, maka mereka berbuat melampaui batas dan sombong. Dan hal itu akan berakibat kepada kehancuran dan kebinasaan mereka. Dia akan hancur. Allah Ta'ala akan hilangkan daulah mereka sebab sombong. Siapa saja atas dunia yang sombong, mereka akan kehilangan negara, akan kehilangan daulah, kehilangan kekuasaan. Kita orang Islam bersifat tawaduk, jangan coba sombong, sebab orang yang sombong mereka akan kecundang, mereka akan dihapuskan oleh Allah Azza wa Jalla. Baiklah para jemaah sekalian, alhamdulillah tamatlah kita perbincangan tentang terjemahan ayat dan makna kalimat yang terdapat dalam ayat-ayat yang kita baca ini. Sekarang kita berpindah kepada makna al-ayah ataupun tafsir ayat secara umum. Nah, setelah peristiwa kekalahan yang menimpa orang-orang yang beriman disebabkan oleh ketidaksabaran dan ketidakpatuhan mereka kepada ketua pemimpin mereka, di mana dalam peperangan Uhud, Abdullah bin Jubair yang diperintahkan oleh Nabi supaya jaga pemanah tak hirau, mereka akhirnya
terbunuh, gugur syahid di sana. Allahu Akbar. Maka Allah Ta'ala menyebutkan peristiwa-peristiwa itu dengan disertai pemahaman yang mendalam atasnya, agar peristiwa ini tetap menjadi petunjuk dan pelajaran bagi orang-orang yang beriman, yang bertakwa. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, qad khalat min qablikum sunanun fasiru. Sunanun fasiru. Artinya telah berlalu sebelum kamu sunnah-sunnah Allah, ketetapan Allah Azza wa Jalla, kerana itu berjalanlah kamu. Kata di para ulama tadabbur, ay bi aqdamikum wa bi afhamikum wa uqulikum. Berjalan itu dengan mana? Dengan mana? Dengan kaki, dengan akal pemikiran, dan juga dengan kepahaman hati kita. Ini kita sebab itulah kita kata berjalan ni sama ada jalan fizikal atau berjalan maknawi. Fizikal kita pergi sungguh tengok tempat tu. Atau kita pergi dengan ilmu. Kita dengar ceramah, dengan cerita, dengan hikayat, ataupun kita tengok video-video. Sekarang ni semua orang buat konten video. Para ulama, contohnya sejarah Madinah sekarang ni, telah divideokan dalam grup Ma'alimul Madinah. Mereka buat jejak satu-satu. Tempat peperangan, tempat berlakunya. Ada orang yang jejak secara ilmiah, mencari tempat yang sahih. Dan ada juga orang yang menjejak secara khurafat, mencari tempat-tempat yang tidak sahih. Tapi boleh pulangan untuk menjadi tempat lawatan dan gosokkan orang. Kita mengatakan yang kedua ini bahaya. Allah suruh pergi cari pengajaran, bukan suruh pergi gosok-gosok di tempat yang dikira berkat. Ini bahaya. Baiklah. Pada ayat ini Allah Ta'ala memberitahu kepada orang-orang yang beriman. Allah Ta'ala beritahu kepada kita orang beriman. Dia beritahu apa? Bahawa sistem ketentuan Allah, sunnatullah, ataupun disebut dengan hukum alam, sudah pernah berlaku ke atas umat terdahulu. Seperti kaum Nabi Nuh. Nuh, 1000 tahun berdakwah. Mereka tentang, mereka lawan. Mereka semuanya mati, tenggelam dalam taufan yang begitu besar. Kenapa? Sebab mereka tak dengar kata, mereka keras kepala. Cari penyakit, kata orang. Nah, mereka cari penyakit, mereka mati. Nah, ini kita bimbang hari ini. Kita jangan berani-berani. Siapa lagi? Kaum Ad. Kaum Ad, iaitulah wa ila adin akhahum huda, iaitulah kaum Nabi Hud di Yaman. Kaum Samud yang menentang Nabi Saleh, kampung mereka di mana? Di Al-Hijr. Laqad kazzaba ashabul hijril musal. Hijr ni duduk di Madain Saleh sekarang. Mantiqah dia panggil Al-Ula. Al-Ula ni bandar dia. Bukan Al-Ula tu tempat binasa. Sebab tu kalau kita pergi sekarang, Al-Ula ni banyak hotel-hotel, banyak restoran-restoran. Tak ada masalah awak nak duduk situ. Nuh, di Al-Hijr, tempat yang binasa tu, tak ada tempat makan-makan pun tak ada dalam tu. Tandas ada. Jadi kita kata itu di antara tempat orang bukan pergi pesta, orang pergi mengajar pengajaran, tapi geng-geng liberal sekarang ni pergi buat pesta kat situ. Kita kata biarlah mereka berpesta, mereka pun bukannya menjadi ikutan kepada umat Islam. Allah SWT telah mengutus rasul-rasulnya kepada mereka, tetapi mereka mendustakan para rasul itu. Maka Allah SWT memperlakukan ketentuannya tersebut pada mereka, dan Allah membinasakan orang-orang yang mendustakan kebenaran dan menyelamatkan orang-orang yang beriman sesudah mereka dapat apa? Sesudah mereka membinasakan orang dusta dan menyelamatkan orang yang beriman sesudah mereka mendapatkan gangguan dan menyakitkan dari kaum yang mendustakan kebenaran. Mana orang beriman bila diganggu, dikacau, diganggu juga oleh pihak kafir, akhirnya Allah beri kemenangan kepada mereka. Al-aqibatu lil muttaqin, akibat akhir pekerjaan Allah Ta'ala beri kepada orang yang bertakwa. Alhamdulillah. Sistem ketentuan Allah itu juga boleh berlaku pada sekarang ini, di mana Allah menyelamatkan dan memenangkan kamu, orang yang beriman, yang berjuang menegakkan kebenaran, serta menghancurkan orang-orang yang mendustakan kebenaran. Berlaku. Yang menjadi musuh-musuh kamu. Kerana itu, cobalah kamu lihat akibat dari pengingkaran mereka.
Cuma sekarang kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat marhumah. Dia panggil umat Nabi ni ummatun marhumatun, iaitulah umat yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Nah, bila kata umat marhumah, maknanya apa ni? Yang dirahmati. Makna tidak dibinasakan seluruhnya macam orang dulu. Lain. Kalau orang dulu kalau binasa semua matilah. Nah, tapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibinasakan secara apa ni? Secara apa? Secara kecil-kecilan. Kalau kita tengok sekarang ni berlaku gempa bumi. Berapa ribu orang mati. Tapi bukan satu negara tu mati. Berlaku tsunami. Berapa juzuk orang mati. Bukan seluruhnya mati. Berbeza dengan umat dulu. Umat Nabi Nuh total lockdown. Loss, mati semua sekali. Kaum Lut mati semua sekali. Itu berbeza. Jadi kita umat Muhammad ni jangan nak suruh orang mati semua lah. Bila orang menentang Islam, kita nak suruh mati semua. Itu cerita drama tanah kubur nama dia macam tu. Cerita apa ni, drama tanah kubur ni, drama khurafat. Kalau orang klien kita nak suruh mayat dia jadi busuk, kubur dia ada ular tunggu dalam tu, apa ni, kobra ada tunggu. Kita kata itu bukan cara umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummatan marhumah, bukan cara itu. Allahu akbar. Baiklah, selanjutnya Allah mengingatkan bahawa apa yang disebutkannya dalam ayat-ayat ini berfungsi sebagai penerangan bagi umat manusia agar mereka dapat mencari perbezaan yang benar dan yang salah. Kita siasat tengok mana yang betul, mana yang salah. Kita jangan letak diri kita ni sentiasa betul. Barulah kita nak cari kebenaran. Tapi kalau kita blok, aku je betul, orang lain salah, kita tak akan dengar hujah orang lain. Ini jadi problem kita sekarang. Jadi yang kita naknya, kita letak kita ni mungkin betul, mungkin salah. Tapi bila kita belajar, apa yang betul, kita kata betul, kita amalkan. Tapi kita tak boleh nak blok, kita je betul. Boleh jadi pemahaman kita salah. Sebagai yang maksud daripada kata-kata Imam Syafi'i, ra'yi sawab yahtamilul khata'. Pandangan aku betul tapi mungkin salah. Pandangan orang lain salah, mungkin betul. Kita kena letak di situ. Ada sebuah buku yang saya usahakan, baru je keluar buku ni, nama dia Islam adalah cara hidup. Islam adalah cara hidup. Jadi buku ni kita cerita tentang khilaf-khilaf, tentang belapan dada, tentang macam-macam perkara. Saya syorkan dapatkan buku ini, nama dia Islam adalah cara hidup. Menarik, baru je keluar, baru 2 minggu ni lah kita kata keluar, alhamdulillah. Baik. Kita kena tengok antara benar dan salah, antara petunjuk dan sesat, juga sebagai petunjuk bagi mereka menuju jalan keselamatan dan sebagai bahan pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa, kerana mereka telah memiliki potensi keimanan dan ketakwaan untuk mencari pelajaran yang terbaik. Sehingga mereka taat kepada Allah dan Rasulnya yang akan membawa mereka kepada keselamatan dan kebahagiaan hidup. Begitulah penjelasan ayat kandungan ayat 137 dan 138. Adapun kandungan ayat 139 wala tahinu dan ayat 140 in yamsaskum qarhun berisi ungkapan tentang apa dia, takziah. Dia panggil takziah. Takziah ni dalam bahasa kita sekarang, bahasa orang sekarang dipanggil balas sungkawa. Balas sungkawa itu panggil takziah. Dalam bahasa Arab kata takziah. Kita kena belajar juga bahasa-bahasa baru ni tak? Balas sungkawa lah berapa benda. Tapi kita kena belajar juga bahasa kita asli, nama dia takziah. Jangan tukar takziah dengan tazkiyah. Tazkiyah lain. Tazkiyah itu surat sokongan. Kalau takziah tu barulah dia panggil ucapan kesedihan. Ayat 139-40 ni berisi ungkapan takziah dari Allah Ta'ala kepada orang-orang yang beriman atas musibah yang menimpa mereka pada peperangan Uhud. Dalam hal ini, Allah berfirman dengan isinya, wala tahinu wala tahzanu. Janganlah kamu menjadi lemah lalu meninggalkan jihad dan aman. Dan janganlah kalian bersedih
atas kepergian terbunuhnya sahabat-sahabat kamu, kerana pada hakikatnya kamu lebih unggul, yakni lebih kuat, yakni kamu menang atas musuh-musuh kamu pada waktu yang lalu dan pada waktu yang akan datang insya-Allah. Mana sekali kita tewas, bukan bermakna selama-lamanya tewas. Tidak. Jadi kita kena belajar, sekali tewas bukan makna selama-lamanya tewas. Allahu Akbar. Dengan syarat, tengok syarat, nak menang semula, nak, tapi dengan syarat, kamu beriman dan bertakwa. Ketahuilah, jika kamu terkena musibah dengan luka-luka atau kematian, hal itu janganlah membuat kamu menjadi hina dan menghalangi kamu untuk meneruskan tugas jihad seterusnya. Kan? Sebab musuh kamu juga mengalami nasib yang sama. Ketika perang Badar, mereka gugur 70 orang mati, 70 orang lagi ditangkap. Peperangan adalah kemenangan dan kekalahan yang selalu bergilir. Pada suatu saat kemenangan berada dari pihak kamu, dan pada saat lain kekalahan menimpa kamu. Itulah sunnatullah dalam kehidupan. Satu kisah ini menarik. Sewaktu Nabi SAW menghantar surat ke Herakla. Herakla ni Hercules, maharaja Raja Rom yang berada di Syam. Jadi bila dapat surat, dia nak kenal siapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia pun siasat. Dia tanya pedagang-pedagang yang mari ke Syam, siapakah rombongan datang dari Mekah? Ada tak? Ada tak? Kalau ada, bawa ke sini, menghadap. Bila dibawa, maka ditanya, siapa di kalangan kamu orang yang paling rapat dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abu Sufyan kata, ana. Herakla kata, inni sa'ilukum. Aku akan tanya kamu. Rombongan delegasi yang ada hari ini, kalau dia jawab betul, kamu kata betul. Kalau dia kelentong, kamu kata dia bohong. Herakla bagi amaran pada Abu Sufyan. Cakap betul. Maka dia bertanya. Dia tanya tentang sifat Nabi. Dia tanya tentang keturunan Nabi. Dia tanya tentang perjuangan Nabi. Abu Sufyan cakap betul belaka. Dia tak berapa. Dia tak mampu nak kelentong. Sebab dalam delegasi perdagangan, mungkin ada keluarga Nabi. Mungkin ada orang-orang yang bersimpati dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan orang Arab ni walaupun dia jahiliah, dia tak mahu bohong. Yang kita masalah kita sekarang ni, walaupun kita mengaku Islam, tapi bab bohong tinggi juga dia punya darjat. Ini yang kita bimbang sekarang ni. Saya takut jadi satu fenomena dalam masyarakat. Bohong satu fenomena. Jahiliah pun tak banyak berbohong. Walaupun dia jahat, tapi dalam perangai lain. Tapi dalam jahiliah dia tak kacau. Maka di antara soalan Abu Sufyan, dia kata, aku tanya kamu, bagaimana di antara kamu dengan dia? Mu dengan Muhammad, bagaimana? Abu Sufyan kata, al-harbu sijal, yaumun lana wa yaumun alaina. Perang silih berganti. Ada dia menang, ada kami menang. Dalam Uhud dia menang, dalam Badar dia menang, Uhud kami menang. Maka Hercules memberi respon, dia kata, hakadha sya'nul anbiya. Beginilah keadaan para nabi. Sekali dia menang, sekali. Bukan bila kata nabi full mesti menang sentiasa, tak. Ada kalanya diserang, ada kalanya menyerang, ada kala kita menang, ada kala kita tumbang. Begitulah. Kata di Herakla, setelah dia dengar ulasan-ulasan daripada Abu Sufyan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhirnya dia mengakui bahawa ajaran Nabi itu betul. Saya tak nak cerita panjang tentang Herakla sebab bukan tajuk kita di sini. Apa jadi dengan Herakla? Akhirnya lawan tetap lawan walaupun dia tahu kebenaran. Nas'alullah al-'afwa wal 'afiyah. Kemudian tengok ayat, tengok tafsir kita. Kemudian sesudah Allah Taala memberikan penghiburan yang penuh kata-kata bijak tersebut, maknanya Allah Taala telah beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya Nabi kita bertenang, orang-orang beriman bertenang. Selanjutnya Allah Taala menyebutkan faktor. Dia panggil menyatakan sebab terjadinya peristiwa yang cukup menyedihkan itu, serta rahsia yang ada di sebaliknya, ialah watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kami gilirkan di antara manusia agar mereka mendapat
pelajaran dan pengajaran. Hari ini kamu menang, sekali lagi kamu kalah. Kita belajar. Waktu kita kalah, kita belajar daripada kemenangan. Waktu kita menang, kita belajar daripada kekalahan. Begitulah keadaan. Yakni agar dengan peristiwa yang menyakitkan itu nampak jelas keimanan orang-orang yang beriman, dan memang begitulah realitinya. Orang-orang munafik kembali pulang dengan pemimpin mereka. Siapa dia? Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini cerita dalam peperangan Uhud. Nabi SAW bila nak pergi ke Uhud, dia berhenti di satu tempat, nama dia Ajimmatis Syaikhaini. Kalau tuan-tuan tengok dalam buku yang saya usahakan tu, nama dia Madinah Munawwarah. Kelebihan dan sejarah. Ni dalam buku Madinah ni, Madinah Munawwarah, kelebihan dan sejarah. Buku ni saya cerita tentang Uhud, lokasi-lokasinya dan sedikit daripada hikmah di sebalik peristiwa yang terjadi. Jadi ini penting. Maka bila sampai tengah jalan, tentera ada 1,000 ya, semua sekali. Ibnu Ubay bin Salul, bapa munafik, lari balik 300 orang. Apa nak buat? Sementara orang-orang yang beriman meneruskan perjalanan mereka masuki medan peperangan, maka demikian nampaklah keimanan mereka. Tinggal 700 je. Selain itu, dengan kejadian ini, Allah menetapkan sebahagian orang-orang beriman sebagai syuhada yang berjumlah 70 orang. 4 orang dari antaranya berasal daripada Mekah, kaum Muhajirin. Yang paling mulia di antara mereka, Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, pak saudara Nabi. Asadullah. Dan juga Mus'ab bin Umair, guru yang pertama dihantar oleh Nabi SAW ke Madinah untuk mengajar orang-orang Madinah. Dan juga Abdullah bin Jahsy, ketua perang di atas bukit, sepupu Nabi, anak makcik dia. Dan juga Utsman bin Syammas. Utsman bin Syammas. 4 orang ini Muhajirin, yang lain Ansar. Allahu Akbar. Radhiyallahu anhum. Allah Ta'ala redha kepada mereka. Allah Ta'ala kubur mereka sebagai syuhada yang begitu besar di sisi Allah Azza wa Jalla kedudukan mereka. Sementara yang lain berasal dari kaum Ansar radhiyallahu anhum. Para jemaah sekalian, pelajaran pada perang Uhud ini sangat bermanfaat bagi orang-orang yang beriman pada waktu-waktu setelah itu, yaitu mereka patuh pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu kemenangan demi kemenangan akan boleh mereka raih, sehingga mereka mampu menjatuhkan kekuatan kaum kafir dan pengaruh-pengaruhnya, serta menjauhkannya dari bumi Jaziratul Arab. Tengok nota di bawah kata, dan meluas sampai keluar Jazirah Arab, semenanjung tanah Arab. Penaklukan yang dihasilkan oleh para sahabat radhiyallahu anhum ke wilayah timur dan barat, yang tak dapat ditandingi oleh generasi yang akan datang sesudah mereka. Ini merupakan realiti dari janji Allah kepada mereka dalam arahnya, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kamu yang tinggi kalau benar-benar kamu beriman. Yani yakinlah, dan kalianlah yang menang dan berjaya di atas muka bumi ini. Alhamdulillah. Tempat yang paling luas sekali mendapat kemenangan zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Banyak negara-negara yang jatuh, Rom, Parsi, semuanya jatuh pada zaman dia. Kemudian disambung tugas oleh kerajaan Amawiyah, Abbasiyah, Utsmaniyah sampai ke Eropah. Kita mengatakan itu adalah jasa-jasa yang berikutnya. Kita kata alhamdulillah. Baik para pelajar, para jemaah sekalian, pencinta ilmu sekalian, sebagai kesimpulan, hidayatul ayat, hidayah daripada ayat yang kita belajar ini apa dia? Yang pertama, akibat orang-orang yang mendustakan dakwah kepada kebenaran adalah kerugian dan kebinasaan yang besar. Kalau kita nak selamat, jangan masuk dalam kumpulan yang bahaya ini. Yang kedua, pada ayat-ayat Al-Quran terdapat petunjuk dan nasihat-nasihat yang baik bagi orang yang memiliki keimanan dan ketakwaan. 3,
Orang-orang yang beriman, mereka lah orang-orang yang paling tinggi darjatnya di dunia dan di akhirat. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ya Allah, jadikan kami di kalangan mereka dan bangkitlah kami bersama dengan mereka, para syuhada, anbiya, siddiqin, wassalihin ya rabbal alamin. Yang keempat, kehidupan selalu silih berganti. Kerana itu orang beriman mesti menghadapi segalanya, ketika menang syukur, ketika kalah sabar. Tak boleh kita ambil syukur sentiasa, sebab kalau kita kalah, kita kena sabar. Alhamdulillah ala kulli hal wa fi kulli hal. Wa na'udzubillahi min hali ahli nar. Kemudian yang kelima, ujian dan musibah dalam proses untuk tamhis, membersihkan, memilih siapakah manusia yang terbaik, dan untuk menjatuhkan kehidupan orang-orang yang lemah imannya dan yang tidak sabar di atas ujian Allah Azza wa Jalla. Kita yang sedap bercakap ni sebelum diuji. Kalau kita diuji oleh Allah Ta'ala, kita pun tak tahu adakah kita lulus ataupun tidak. Kita berdoa kepada Allah SWT supaya Allah Ta'ala sabatkan kita di atas sunnah. Pahit maung dalam perjuangan ini mesti diteruskan. Waktu kita dapat kemenangan, dapat liputan, dapat apa saja penyebaran yang baik, kita kata Alhamdulillah. Waktu kita disekat, ditentang, dicincang, kita kata nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Kita hanya minta dengan Allah Azza wa Jalla pertolongan dan juga bantuan al-ma'unah daripada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah, para jemaah sekalian, tamatlah pelajaran kita pada ayat yang kita baca ini, iaitulah ayat 137 sehingga 141. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam siri akan datang 142 sehingga 145. Jadi kalau ada subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.